сәлеметсіздер. Билайнда минутына жалпы интернет банкингпен айтып отырмын, оны Play Market-тен скачать етіп аласыздар. Интернет банкингке кіру оңай. Интернет банкингке кіргеннен кейін бұл жерде интернет дегенге басамыз. Интернетке басқаннан кейін обменять деген бар міне. Бір 10 минут, қазір айтамын мен сіздерге, 10 минут 1 гигабайт. Так, маған енді 60 минут шети, басқа операторлар керек емес. Себебі мен оны модемге салып қойдым. Ал сіздерге енді барлығын жасамай ақ қойыңыздар мен сияқты. Так, былай максимально өзі де өте ыңғайлы күн, бүйтіп шатас болады. Доступны деп бірден бүйтіп жасап жүрсеңіз болады. 6 минут, 6 гигабайт өзінің валютасы, міне көріп отырсыздар. 10 минут 1 гигабайт. Так, өзің условиялары бар. Күніне 3 рет обмен жасауға болады. Тегін ауыстыру 10 минутта 1 гигабайт курс бойынша. Мен ауысатын болар алдағы уақытта. Қазіргі мен 2020 19 май мен айтып отырмын. Так, тек басқа Билайн минуты емес, басқа операторларға, Теле 2, Алтел, Актив, Тергана, басқа операторларға. Так, тағы да 15 минуттан жоғары болу керек остатқа, және 1,5 гигабайт қалу керек. Там обмен минут. 1 июльге дейін енді. Бірден айтайын. Мүмкін ауыл өздері зартар. 1 июльден кейін қарап отырсаңыз, енді мен так, шоңыраған аз қалыпты. Так, обмен жасап жүрейін. Так, кішкене болса да қалдырып қояйыншы мен не болса. Мүмкін керек болар обменять. Это бесплатно, да. Так, менде 6 гигабайт қалды. О, көрдік қазір. Все, 10 гигабайт қалды. Жақсы кен жалпы. Бірінші рет өмірімде, шын айтсам, бірінші рет мынандайды жасап отырмын.